Hello guys, welcome to my channel. Hai norok bai nukjak phai phikha tini. Tini kheno ke borok phaiya kho ba, ba samung khainai rok sok phaiya ba, tong thoya hi, norok bai kok sai tong sinai hi, jotono phone kaham. Tini kheno, dai kheno ma phaikha, tamani khe kisa order bo manjak ba. Hingke tabok, tama ang swnamnai nai tong bai di. Biryani, biryani, chicken biryani ma swnamnai. 15 plate tongo. Hingke omo khe colour, biryani colour. Colour rokha. Mane jara nok swnai cha phano. Sotwi rok khe omo sotwi ya do, colour se. Sotwi rok khe rice bahai ni man chaio. Hingke colour rok di. Boni pore. Omo khe no si somota. Omo khe risum. Je bon pore kaithok khe serwi. Hingke yang phaidi, yang phaidi. Omo khe no toktwi, omo khe no chicken swnam bai kha. Chicken tokha, tokha swnam bai kha. Omo khe toktwi. Omo khe toktwi. Atwi to. Bon pore. Mungman pore. Kaham khe swnam bai kha. Soya kan nai tong ni ro. Norok. Ano niya phan mano. Baba sa siya phan wngnai. Omo sotwi colour ya, sotwi ya omo. Biryani colour. Omo khe pack khailai sinai do. Pack khailai sinai. Tabok khe pack khailai le do. Bahai wngjak bai. Thok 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 wngjak bai nai bai di. Takhe search khai tong ha. Omo bai ata kaisa hwnkhe ni. Thondon no. Ei, om lokara, twi pang akhan ek mai tur om don si lowa. Sosiar bag. Sosiar bag ei tur om don si lowa. Twi pang asan tra sa. Mase mo, twi pang chu, an khua ni mo, an veng ni ya. Lal, an boss, boss. Ama. Cosmetic o phai sok phaijak. Mane manwi phuljaknai rok. Body lotion rok kwrwi kha ba. Naini phaimani. Bwswk naidi. Foreign. Bwswk manwi kwbang naidi. Sara manwi foreigner nangno. Bwkhnai tongkhe gel rok phul kamo. Bwkhnai se kwrwi hinkhe ba gel rok phul maliya. Gel kaha kaha. Bwswk product kaha kaha. Foreign mangno. Chwla hamani mwkhang rok. Chwla hamjaknai rok. Morok morok jinis mangno. Borok kwbangma phai tongo, customer hai se. Body lotion bo no nanai, obo no naiya nai tong ta. Sorkari nai tong de. Khe kwbangma. Bo no nanai, bo no naiya do. Ako nagra no. Koi video rok bo khainai kwrwi tangma, cameraman rok bo kwrwi tangba. Nagra no. Painai se kwbang. Shampoo rok se kwbang.